Bon, pini college dunde ma? Dunde ik. Pini voreng avarsai aphan interview pidunji pu. Kalang ma bon. Longdun lokte la-an suse lo ning karong. Laso alam lo ti ik. Itum ta duk onglo. Ison ma ison asai longle longdun ason te meparji. Ha, bihek pata itum aphan nanglang abang ave. Ipo ipei ta chongmang rong dodun ko amat. Itum si dukdun nangrelo di. Ning chepo-ar no ik. Lahai ke kedamtang alam lo. Non iphrang aphan le matha thu na. Lalo bon. College form fill up gente tongtong te lang bo. Fill up da bo bon ik, non 15 malom pen pu nang na. Kalang ma bon. Ne non pen tangka nangpipi dingpo de. To ik. Ne an nangtun pichom pu an chopon chom non, non malom chungkreng onglo na. Sai klem si sang longle pinlo ke bon. Mo tiffin non nangthapdun chom mo. Mo an chopo ne. Oi to ik. Bais, laso bike ta non si nangkaheno dun nangpo ma laho. Tangka kave kava pen. Ajat seta Grace an pon nanglang laho. Hello. Gari angri lang ma ko? Na longle ke? Jo, ingvong prong lo yo, lahai atum ke yo. Courier boy atum he ko. Tong pali serang to. Oh, itu to. La non helo ma, office kevang apor lo ma? Sorry sir, that's it lo. La nangtum mukha, kaita lake pader lo kethe. Tangka nangkehang ke pasik pikpik bukol inta. Vangbom ahut bike heno dak di sir. Amat la selam rong ma vang der chet. Chok lahai, chini jap lo. Lahai suri create thabri, untik vang pader po la than thap than phru. Neli chokche kali ma di sir. Bike heno dak ma vang der chet lo. Lam ningje ori no kona. Dak klem ingtung ma klem ingtungte ma la than dang. Keklem itum dopik la. La non klem bom ta, nangpunu nangchengki si klem longcho. Chino bo. Lason kali ho sir, pina pe vang dak phrang bo. Dak arja bel no, hala hormu nangle alo hu. Dirwang pina da. Pader. Oh, sir. Ahok alam le puta, ahok kali siting ko iti bo. Ne sai jokje pusi klem chot, puson te klemdun nok ne. Isi pasi mutur mat ko nang ke. Isi pasi mutur lo. Ene lo tiko. La boss lilo bo. Lalo, koma hela ining kanglap lo ko. Lapulo tiko. Itum middle class atum ke. Bang aber si dodun nang mati kaita. Bang nangkangchek tame chechakdun nangkok. Sai ke klem nangkok mati alam ke. Sai le klemkle te chothai ave mati ko. Ako bang kopi mana toi la ta klemlap nangkok mati ko. Alam ke. Laso alam mati ko. Ajat ta klem no. Bang atum kipu. Pinso life jeno kejoin nai pu. Arnisi bak middle class life nangdo thai. Study problem, kalang. Study pressure, family ta chelang nanglang. Kalang. Ningkan isi long choi pak anta ilitum chonam un-e. Anta me ilitum pu pressure do tame, pusi dambomlo. Ta arnisi bak narju bang do ma itum aphan. Ave. Anchoi lo ma. Birta mesen lang bo. Kosonlo. Nangphu tong so ma, mate kopilo puta narju bang ave. Ave. Dan pine ta ilitum methang si dambom mate. Kalang. Sung ko. Ekai ko pusi dun pomal puke. Laso alam mati ko. Itum ko-an ne pressure kedo pen. Nekhing pensi sai kedam na. Ahut pen kematha thalo. Lahai sai klemklepin pen. Pu dothing ko pupu. Ta klemkle te kopilo. Kalang. Chomu avelo. Chomu avelo. Klem nangkok. Lalo tiko. Ante hormu deliver dam rong amo da. Ong dam mati lo ko. Pu dam si than je than je ma dero lo. Kalang lo da. Oh, hello. Hello? Oh, ni, nangli parcel nangkele pon jo. Oh, hem an nangthon kamo ante. Oh, ante ni, address ke ladak kipi ateng lo bo. Hadak ateng lo, men nang thekthe ma. Oh, ante ni, ne vangpo hadak an. Oh, hello ni. Ni nanglelo yo. Ho ni, suri isi lo yo. Kosonsi suri isi lo, ne ke order alongsi pharo phovet bo. Ne ke chinidetlo ni, company pensi la-an ke. Kosonsi chininedetpo, nang delivery boy bo, nangle chinine temat si chinila. Pima company pen nangkipi ateng lo, ne ke input input pe pin la. Choklo, ne ke nangnelo, che-enlo. Kosonlo ni son ke? Nangnelo, ne kedamlo. Hello? Oh, sir, nanglelo ne? I kala ke ne order ateng kali bo lo yo. Neli chinidetlo sir. Why not? Ne laso parcel ke en-elo. Sir, nangli laso parcel pine elo, ingsek-elo, non ke accept selo nelitum ke. Kopisi accept sedetpo, ne order ateng kalidetpo. Ko chepon. Lake return option ta ave sir, non ke ponpelo nelitum ke. Ne en-e pu tangdetlo bo. Ho, chepon. Sir, lason kali ti. Kosonlo pini ke? Parcel dampo ma? Damdetlo, customer atum ta chingkinu sisa tiko. Nanglong ke. Ne rong asonlo tiko. Anchelo mande nang. An he. Tudap, kevang daprang ma chokang dinedetlo. Yeah. Nongle chodam pinpo pulo. Tu, ne rong do chom ko, chethak jom ma. Nang dore daji pu ko. Hang thilo tiko. Lang toto nangsi pulo ta nang thak sama. Iko neke along dina dam nang. Konat lo mari ko, actress along ma. Sono tiko, chetong jajer ding olo, ne chetong dam dia. To, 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 damtha, ne ta parcel thon la. Ai, to, to. Sorry, nang letter chelo. It's okay, thang thelo ti. Mesen lang bo? Mesen lang nang ke ante. Lang neta. Mesen ver nangpo. Pulo nang hang kede. Alam abang ke. Ne kaprek apinso chiri-etlo, lasi itum chingki nangnelo. Kopi apotlo? Pilo ne chokche ke? Nang nephan apor nangchipi thekthe, kaike ta busy loklok, lason ke ne ta nangchingkidun thekthedetpo, lasi nang ta kaprek arloso chiri rongnon. Kalanglo. Ne life along ne busy piklo. Sai do-o mati. Sitame asavet apor tame nangphan nangchipilo mati. Apor kachipi he, week along ephong vet kachetong long ta, call ta 24 hours pen ephong vet, lason ke kosonlo? Yes, ne busy-olo. But please, don't leave me. Give me some time. Non ke der piklo, lasi nang ta kaprek chiri rongnoi, ne nangkai along pen kedamlo. Please pen, one last chance nangpi. I'm really sorry, nang ta move on noi, ne ta move on po. Kedamlo. Phone ta switch off. Kosonlo lapu ke? Lapu kalilo. Ne ahem damdet pulo. Oh sir. Oh sir. Oh, Karbi munak bo yo. Kengsangso tin call ko, kaike ta kengsangso si nangthonver titi ma. Tijo, sir, klem nangkoklo. Boreng varsai ta jokdun ong mat, long ta longdunde titi ke. Lasi lahai si klem nangkoklo. Klemdun nangpo tiko. Ili Karbi ove kimi atum ta ajat asai le klem ta therak redet nangpo. Bang kengsangso atum nangklemdun bom pute ili Karbi atum ke chingthurdun thekthelo. Lalo ti sir, lasi ke neli klemdun bomlo ke jo. Chonghoi si nangning oijin mati ko. Ajat asai le klem sitame ning arong pensi klem nangji. Mo apor ateng pen nangchunji. Choro sir, nangli la-an aning nangpathedun apot. To la parcel abang le nangpon iknon jo. Alam abang ke, ne kaprek apinso chiri-etlo, lasi itum chingki nangne. Hello. Oh, parcel nangthonpo ne. Ajat asai le klem sitame ning arong pensi klem nangji. Mo apor ateng pen nangchunji.